Kas sa oled kunagi mõelnud sellele, et iga sekund, minut, tund, päev või isegi aasta meie inimkonna ajaloos on seotud ühe mõjuvõimsa sündmusega, mille kaudu me täna dateerime kõiki teisi sündmuseid. Ja selleks murranguliseks hetkeks on Jeesuse Kristuse sünd. Loomulikult konstantselt me kõik sellele ei mõtle, aga fakt on see, et kui me täna tahame määratleda ükskõik millist sündmust inimkonna ajajoonel, siis me teeme seda lähtuvalt Jeesuse Kristuse sünnist. Näiteks, mina sündisin 3 päeva 9 kuud ja 1989 aastat pärast Jeesuse sündi. Või kõigile teada tuntud suur karastusjooke tootev ettevõtte Coca-Cola Company asutati 8 päeva 4 kuud ja 1886 aastat pärast Jeesuse sündi. Või täna siin me oleme kogunenud 18 päeva 11 kuud 2016 aastat pärast Jeesuse sündi ja nii võisime jätkata kõikide sündmustega kogu inimkonna ajaloos. Kes aga rohkem teab ajaloo kohta, see teab ka seda, et üsna keeruline on määratada Jeesuse konkreetset sünnihetke päeva või isegi kuu täpsusega. Küll aga on pea kõik ajaloolased seisukohal, et see toimus vahemikus 4 aastat enne kuni 1 aasta pärast arvestuslikult valitud kuupäeva. Ja lõpuks ei olegi see murranguline nii väga see sündmuse aja hetk, vaid see sündmus ise, mis aset leidis. Ja ma arvan, et isegi meie usu kauges Eestis täna enamik inimesed on vähemalt mingis vormis tuttavad jõululooga. Võib-olla sa oled ka jõulude aeg lihtsalt mõelnud selle peale, et mis on selles loos sedavõrd erilist, et sa saab igal aastal nii palju tähelepanu. Ja ma arvan, et see on vähemalt õigustatud küsimus, sellepärast, et ka kogudused ja kirikud ise on aegajalt presenteerinud Jeesuse jõululugu selliselt, et sõimes veedetud hetked on saanud suuremat tähelepanu võib-olla kui see sisu ise. Ja minu lootus täna, kui ma räägin sinuga, on see, et sa teaksid, et Jeesuse jõululugu ja see tuum ei peitu nagu selles, et lihtsalt üks poistlaps sündis, vaid tegelikult sellel jõululoo tuum on see, et Jumal sai inimeseks. Ja see on enneolematu hetk, kus Jumal sisenes tema enda loodud maailma inimese kujul Jeesuse Kristuse isikus. Ja see on mõjutanud otseses mõttes miljardid inimesi kaudses mõttes tegelikult meid kõiki. Ja minu usk on see, et Jeesuse ja ainult Jeesuse isikus peitubki tegelikult vastus inimkonna aasta tuhandeid kestnud Jumala otsingutele. Ja ma usun, et kui me täna räägime ja mõtleme süvitsi Jeesuse isiku peale, siis meil tekib 3 võimalust. Esiteks meil on võimalus mõista seda, et Jeesus on Jumal. Teiseks meil on võimalus kogeda seda, et Jeesus on Jumal. Ja kolmandaks meil on võimalik elada selliselt, et Jeesus on Jumal. Esiteks siis võimalus mõista seda, et Jeesus on Jumal. Nii ma ise, kui ma arvan inimesed, kes mind rohkem tunnevad, võiksid mind pidada üsna mõistuslikust loogikast lähtuvaks inimeseks. Ja samal ajal on ka Jeesuse Jumalaks pidamine minu elu usu üks alus vundamente. Ja ma näen, et need 2 ei põrku oma vahel kokku, vaid nad tegelikult toetavad teineteist. Ja just sellepärast ma tahan ka sulle täna jagada, miks ja kuidas olen mina jõudnud sinna punkti, kus ma võin mõista seda, et Jeesuse puhul tegemist ongi tegelikult Jumala endaga. Ja ma loodan, et sa oled selle juures avatud mõtlemisega ja samal ajal säilitad ka seda ratsionaalset mõtlemist. Kui me korra läheksime täiesti neutraalsele pinnale ja kujutleksime lihtsalt ette seda olukorda ja väidet, et Jumal sisenes siia maailma inimese kujul Jeesuse Kristuse isikus, siis mis oleks reaalsus, isegi kui me nõustuksime hüpoteetiliselt sellega, et on olemas Jumal, siis võiks tekkida küsimus, et kas iseenesest olend, kes on loonud kogu selle universumi, on tal tegelikult ka võimalik muutuda inimeseks. Ja ma arvan, et kui me läheme puhtalt loogikast lähtume, siis tegelikult kui tegemist on kõik võimsa olendiga, kui tegemist on kõik võimsa Jumalaga, siis reaalsus on ka see, et inimeseks saamine peab olema osa Jumala kõik võimsusest. Küll aga on täna religioossed maailmapilte väga erinevaid. Ja rohkem idamaised koolkonnad, võib-olla kuhu alla käisid ka budistid ja hinduistid, ütleksid, et Jumala või pigem isegi Jumaluse puhul on loomuomane see, et on osa kõigest ümbritsevast. Ja seetõttu ka inimeseks saamine või inimeseks olemine on tegelikult loomuomane nähtus ja see ei ole midagi niivõrd erilist. Samal ajal küll aga näiteks moslemid ja judaistid ütleksid seda, et Jumal iseenesest on nii teispoolne kogemuslike piir ületav, et tema jaoks inimeseks saamine oleks midagi sisulises mõttes võimatu. Küll aga siin jutust ma arvan Kristus tõelise keskte, ütlemata seda, et see on mingi tavaline nähtus Jumala inimeseks saamine, selline jumalik inkarnatsioon, ja ütlemata ka seda, et tegemist on võimatu nähtusega. Või lihtsas keeles Kristus presenteerib seda selliselt, et see on ainulaadne
Erakordne sündmus inimkonna ajaloos, kus kõik võimas olen sisenes siia maailma inimese kujul Jeesus Kristus isikus ja see on ainult võimalik kõik võimsel olendil. Kui ma olen lugenud nii ajakirju, kui vaadanud ka filme nii teaduslikus kui hüpoteeside maailmast, siis ma olen avastunud, et me elame täna päris huvitaval ajastul. Ja ma arvan, seda ajastut iseloomustaks see, et lihtsamini usuvad täna inimesed sellesse, et on olemas intelligentne maaväline elu, kuivõrd seda, et on tegelikult selle maa peale see elu intelligentne looja, ehk Jumal olemas. Ja võib-olla samamoodi lihtsamini võtaksid inimesed omaks tõekspidamise selle kohta, et kuskil kaugel galaktikate taga on üks elusorganismide liik, kes on sedavõrd oma arengus edasi jõudnud, et nad võiksid ennast soovi korral inimeseks muunduda, kuivõrd seda, et Jumal Jeesus Kristus isikus seda juba inimkonna ajaloos on korra teinud. Ja ma arvan, et see iseloomustab sellist postmodernset mõtlemist, kus inimeste jaoks tegelikult Jeesuse jumalikus on välistatud mitte nii väga sellepärast, et nad ei usu sellesse, kuivõrd sellepärast, et mingil põhjusel ei tundu lihtsalt sümpaatne. Küll aga me teame seda, et millegi tõelisus ei saa sõltuda pelgalt nendest emotsioonidest, mis meil selle suhtes tekivad. Ja seepärast ma usun, et me peame tegelikult vaatama ausalt neid fakte ja tõendeid, mis meil on ja otsustama selle põhjal, mis on tegelikult reaalsus. Ja ma tahan sulle lihtsalt sellega öelda seda, et uskuda sellesse, et on Jumal kõik võimas olend, kes on tegelikult tulnud siia maa peale inimese kujul, ei nõua sult mingisugust intellektuaalset enesetappu, vaid see nõuab lihtsalt avatud ja ratsionaalset mõtlemist ja võimalust ja tahet kaaluda neid tõendeid, mis meil on. Samuti võime me kippuda unustama enda usu kauges Eestis seda, et tegelikult maailmamastaabis on kristlaste arv pidevalt kasvamas. Tänasel päeval umbes 31,5% kogu maailma elanikkonnast määratleb ise ennast kristlasena, mis tähendab seda, et kuna Jeesuse jumalaks pidamine on Kristuse fundamentaalne alustala, siis tegelikult Jumal inimeseks saamist ehk jumaliku inkarnatsiooni usub rohkem inimesi, kui võib-olla esmapilgul võib isegi tunduda. Ja huvitav on ka see fakt, et tegelikult lisaks kristlastele usub seda, et Jeesus sündis Neitsi Maariast ka lisaks maailma suuruselt teise religiooni esindajad ehk moslemid. Ja muidu küll Jeesus, kui ainult enda profetid tunnistavad moslemid, peavad tõdema seda, et kui nad loevad enda Korani suuro 19. peatükki, mis on selgelt kirjutatud siis piibli tekstide lähtuvalt, seal tuleb tegelikult esile see, et Jeesus sündis mitte inimliku seksuaalse akti tulemusena, vaid tegelikult Jumala tahtest Neitsi Maarjale. Ja kui inimesed täna võtaksid tõsiselt seda religiooni, mille esindajad nad on, siis tegelikult usuks Jeesuse Neitsi sündi maailmas rohkem kui pooled inimesed. Mis omakorda on aga üks paljudest tõestustest piibli alusel, et Jeesuse puhul ongi tegemist Jumal endaga. Võib-olla sa üldse mõtled, et miks üldse peaks võtma tõsiselt Jeesuse Jumalaks pidamise nagu sellist argumenti või miks me peaksime üldse minema ja uurima süüvitsi seda? Siis ma julgen sulle öelda seda, et mil määral siis Jeesuse isik erineb kõigist teistest inimestest, kes võib-olla on ennast kunagi ajaloos Jumalaks tituleerinud, siis see erineb lähtuvalt sellest, et Jeesuse puhul on tegemist maailma kõige suurema religiooni keskse isikuga, keda ikka ja jälle ligikaudu 2000 aastat pärast tema maist elu rohkem kui 2,2 miljardit inimest kui Jumalat kummardab. Ja selles statistikas ei saa Jeesust mitte kellegi teisega kõrvutada, sest ükski teise maailma suurema religiooni esindaja ei väitnud ennast iial olevat Jumala kui isikuna. Ja lisaks võiks öelda ka seda, et samamoodi on kõnekas Jeesuse elukohta tehtud ettekuulutused ja tema enda elatud elu, mille sarnast ei ole ka kellelgi teisel kõrvale pakkuda. Just need on need põhjused, miks ma usun, et me võime süübida ja vaadata tegelikult Jeesuse elu ja näha seal midagi erilisemat, kui me kellegi teise puhul võiksime märgata. Ja esmalt ma tahan rääkida ettekuulutustest. Mida rohkem ma olen lugenud erinevaid ettekuulutusi Jeesuse elukohta, nii tema elust, sünnist, surmast, ülestõusmisest, kõigest sellest, siis seda rohkem olen ma veenud selles, et Jeesuse puhul ongi tegemist Jumalaga. Kui sa vaatad lähemalt neid tõendeid, mis meil täna on, siis sa märkad seda, et 1500 aastat enne, kuni 400 aastat enne Jeesuse sündi selles ajavahemikus tehti ligikaudu 144 profeteeringut erinevate inimeste poolt, siis sellist ettekuulutust Jeesuse elukohta, mille Jeesus kõik veatult täitis. Ja see oli fakte, mis puudutasid konkreetselt, kus Jeesus sünnib, kuidas ta hukatakse, millised on täpselt tingimused tema sündi ja elukohta ja palju see neid tegelikult Jeesus ise inimlikus mõttes poleks mõjutada saanud.
Ja kujutle korra ette, kui hämmastav see tegelikult on, kui näiteks kui sinu elu puhul keegi aastasadu enne sinu enda elu, kas või paar, kaks, kolm sellist profeteeringut ette kuulutust oleks teinud, mis lähevad täide sinu elu jooksul. See oleks üsna hämmastav, ainult. Aga samas, kui sa kujutad ette seda, need 144 profeteeringud, mille Jeesus veatud täitis, räägivad tegelikult seda, et see oleks sama matemaatiliselt ebatõeline hetk, kui me võtaksime ühe kuub sentimeetrise Lego klotsi, viskaksime selle enda päikese süsteemi ja läheksime seda otsima. See on sisulises mõttes võimatu, et me leiame seda, aga samas on seal väike võimalus ja see on täpselt nii väike, et ma usun, et Jumal on teinud reaalseks, et ainult Jeesus suudab täita need tingimused ja et me ei ajaks Jeesus segamine ühegi teise inimesega, ega me ei omistaks Jeesusel lihtsalt inimlikke tingimusi, siis Jumal on just selle Jumaluse näidanud esile Jeesuse Kristuse isikus. Aga veelgi erilisemaks, kui pidada Jeesuse elukohta tehtud ettekuulutisi, võib pidada Jeesuse enda elatud elu. Kui vaatame seda lähemalt ja mõtleme sellele, et aastatuhande tagasi elasid inimesed, kes ootasid seda, et Jumal tuleb inimesi kujul siia maa peale, siis raske on näha mingisuguseid ootusi, mida Jeesus ise enda eluga ei täitnud. Ühes küljest Jeesus tõi täielikult enne olematu moraalse ja elulise õpetuse üldse elukohta. Ja ma usun, et juba isegi täna on tegelikult see meie enda lääne ühiskonna moraalseks aluseks. Kuid samal ajal Jeesus toitiski inimeste füüsilise vajadusi ja füüsilist nälga. Ta tegi inimesi terveks, ta jagas inimestele julgustust. Ja ma arvan, et võib-olla kõige enneolematu või kõige uskumatum asi, mida Jeesus tegi, oli see, et ta võitis ära inimkonna kõige kardetuma vaenlase, surma. Ta tõusis surnus ülesse ja näitas ennast elavana 40 päeva jooksul rohkem kui 500 inimesele. Ja kõik need asjad, kui me läheme süvitsi uurime selle kohta, siis tekitavad seda veendumust, et Jeesus ei olnud pelgalt inimene, vaid tegelikult Jeesuse puhul oligi tegemist Jumalaga. Ja ma ei tea, kus sa täna ise seisad selles skaalas, mida sa usud, aga ma tahan sult küsida või tahan sind mõtlema panna vähemalt selle peale, et kui sa teed otsuse Jeesuse jumalikuse või inimlikuse kohta, siis kas sul on piisavalt tõendid selle, et teha ühte sellist kaalukat ja valikutud otsust? Kui ma olen rääkinud erinevat inimesi, kes ma olen tähele pannud ja eriti need inimesed, kes on öelnud, et ma arvan, et tegelikult Jeesus oli lihtsalt üks hea õpetaja, Jeesus oli lihtsalt üks inimene, siis tihti need inimesed tegelikult ka väga palju ei pruugigi teada Jeesus enda kohta, elu kohta, isegi selle kohta, mida ta rääkis. Ja ma kutsun sind ülesse, enne kui sa teed suuri otsuseid Jeesuse kohta, veendu, mine ja vaata, loe, uuri ja tee üks kaalutatud otsus, mitte lihtsalt selline emotsionaalne ja esimene selline tundeotsus, mis tuleb. Aga siit me liigumegi tunnetusliku poole juurde ja see on see teine võimalus, mis meil tegelikult tekib. Lisaks sellele, meil on võimalik mõista seda, et Jeesus on Jumal, meil on võimalik ka kogeda seda, et Jeesus on Jumal. Ja teate, mõne inimese jaoks selleks, et nad midagi tegelikult üldse oleksid valmis kogema, nad peavad ennem aru saama sellest, nad peavad seda mõistma. Kui samal on inimesi ka, kelle jaoks selleks, et nad üldse midagi kõigepealt mõistaksid süvitsi, peavad nad seda kogema. Ja pole vahet, kuidas sinu jaoks kumb on olulisem, kumb peab ennem käima, siis mõlemad tegelikult komponentid on olulised selleks, et inimene midagi usuks. Ja kui me mõtleme Jeesuse peale, siis ma loodan, et esimene asi, mida me ei, nagu Jeesus kuidagi ära ei elimineeri, on see võimalus kogeda täna ja nüüd ja praegu ka Jeesust reaalselt. Ja võib-olla vahest me võime mõelda selle peale, et Jeesus tõesti isegi kui ta oli Jumal, isegi kui ta elas siin maa peal, siis nüüd on ta lihtsalt kuidagi ära haihtunud, kadunud või ta on kuskil kaugete galaktikate taga tegutsemas kuskil teistel planeetidel. Siis reaalsus on see, et kui me võtame tõsiselt Jeesuse viimase öeldud sõnu, kus ta ütles, et tegelikult ta tõotab olla meie juures ajasuste lõpuni, siis me võime ka olla veendunud selles, et tegelikult Jeesus on täna ka kogetav. Ja kuidas Jeesus täna inimesi kõnetab, on väga erinev. Ühes küljest me võiksime vaadelda lähisida missionäre, kes räägivad lugusi endistest ISISe võitlejatest, kellel Jeesus ilmub unenäos ja kellest selle tõttu, selle tulemusena saavad inimeste hävitajatest, kes muutuvad siis inimeste armastajateks. Või teiselt poolt võib-olla Eestis siin meil samas meie ümber inimesi, kes tegelikult eitavad Jumalat, aga satuvad võib-olla ühte raske tervise haigusesse ja viimases hädas hüüavad appi Jumala poole. Ja Jumal tõesti vastabki Jeesus isikus neile ja ei tee mitte terveks need ainult füüsilises mõttes, vaid ka tegelikult vaimulikus ja emotsionaalses mõttes. See spekter on väga lai, aga see kõik tegelikult toimub vaimulikus sfääris. Ja on oluline sellest aru saada, et kui me tahame Jeesust kogeda, siis me peame minema otsima Jeesuse sellist maisti juhuliku keha siin, vaid me tegelikult saame vaimses sfääris pöörduda Jumala poole palves. Ja kui mõistame seda, et Jeesus valitses vaimses reaalsuses enne inimeseks saamist,
siis me mõistame, et ta teeb seda ka pärast inimeseks saamist. Ja just sellel põhjusel on tegelikult ka Jeesus täna kättesaadava meile, kui me isegi sageli arvata võime. Probleem on aga selles, et kuigi me oleme inimestena avatud isegi võib-olla vaimsetele asjadele, siis me otsime seda jumalust kõikjalt mujalt kui Jeesuse isikust. Ma näen seda, et Eesti rahvas on tegelikult vaimses näljas, aga minnakse seda vaimset nälga kustutama erinevate sensitiivide ja selliste vaimsete teraapiate poole pöördudes, mis tegelikult ei too seda igatsetud lahendust. Ja see oleks just kui midagi sellist, et me paneme käed ja silmaklapid silmad ette ja üritame kõndida ringi, kompida ringi ja kirjeldada seda, mida me nii-öelda näeme. See on kaugel tegelikult tõelisest nägemisest ja tõelisest kogemisest. Ja see kogemus Jumalaga kui Jeesusega on midagi hoopis terviklikumat ja hoopis täielikumat. Ja kõige paremini ehk võtab selle kokku C.S. Lewis'i tsitaat, kes ütles Kristuse kohta selliselt, et ma usun Kristusesse nagu ma usun tõusnud päikesesse. Mitte ainult seepärast, et ma seda näen, vaid ka tänu sellele näen ma kõike muud. Ja ma usun, et see räägib hästi sellest, kuidas tegelikult Jeesus võib meid aidata tervikliku elu nägemuseni. Ja kui Jeesus veel siin maa peal oli, siis ta rääkis, ütles enda jüngritele, et ta läheb tagasi taevasse ja ta saadab siia maa peale enda Jumala, ise ennast Jumalana kui püha vaimuna. Ja see tähendas seda, et tegelikult Jumala püha vaim tuli kõigi kristlaste sisse elama ja ta, et ka täna elab kõigi kristlaste sees siin maailmas. Kolmde kogudes me võiksime järjest rääkida kümneid ja kümneid lugusi sellest, kuidas Jumal on läbi püha vaimu Jeesus isikus puudutanud ja muutud meie elusi. Aga ma tahaksin sulle täna jagada ühte sellist lugu, et sa saaksid võimaluse kuulda minu heas sõbrast Kristerist ja tema kogemusest Jumalaga. Ja kui sa kuulad tema lugu, siis mõtle sellele, et see sama kogemus Jumalaga on võimalik ka sulle. Jumal tahab siin samamoodi puudutada nii nagu ta on puudutud mind või nii nagu ta on puudutud Kristerit. Nii et kuule korraks seda. Tervist! Mina olen Krister ja ma olen kolme koguduses juba 2 aastat. Umbes sama kaua olen ma olnud ka kristlane ning ehkki ma tean kogu selle aja, et Jeesus ongi Jumal, siis ma olen palunud korduvalt, et Jumal mind isiklikult kõnetaks ja teeks ta sõnaliselt. Ja ma sain sellise kogemuse sel suvel, kui toimus 3D võimaluste festival. Sel festivalil oli meil siis esimene õhtu, kus ma tõesti tulin Jumale ette, ütlesin talle, et Jumal, ma olen nõrk, ma võibolla ei väärdusta ennast nii palju, kui sina mind väärdustad. Palun anna ennast mulle tunda. Ja tol õhtul, peale jutluse ja lõppu, ma tardusin ära. Ning ma tundsin tugevalt, kuidas Jumal kõnetas mind isiklikult. Ta pani mu keha kuidagi paigale, ma nutsin pisareid, ma valasin pisareid põrandale ja ma ei suutin ennast liigutada. Ja see kõnetus, et Jumal armastab mind, oli märkimisväärselt tugev. Paar päeva hiljem, kui festival hakkas läbi saama, siis ma sain ka teise kõnetuse ja see oli täiesti isiklik sõnaline kõnetus, kus palve ajal ma tundsin, kuidas keegi pani oma käe mulle õlale ja ütles mulle kõrva, et Krister, sa oled mulle sama oluline kui iga teine inimenegi. Krister, sa oled mulle sama oluline kui iga teine inimenegi. Ja ma tean seda inimest, kes selle käe mulle õlale pani, kes seda ütles ja ma tean, et see oli Jumala kõnetus. Sest ka talle oli Jumal öelnud, et sa pead seda nüüd Kristerile ütlema. Ja ma arvan, et see oli üks mu tugevamaid kogemusi üldse, kuidas ma Jumala sõna end elus kuulsin ja kuidas ta on mu elu ka muutnud ja puudutanud. Ja ma tahan ka, et sina tunneksid seda Jumala kõnetust sama ehtsalt, kui olen seda tunnud mina või ükskõik kes teine kristlane siin ruumis. Ja ma usun, et ka sulle on Jumalal väga palju öelda. Nii et ole avatud ja otsi Jumalat. Ja just nii, nagu tegelikult ka Krister rääkis oma kogemusest Jumalaga, usun, et Jumal tahab ja saab sind täna ka kõnetada. Ja miks mitte juba selle samal jõuluteenistusel siin? Kui sina teed ise enda südame lahti, siis Jeesus on tõotanud nagu vaimulikus sfääris avada ukse kõigile, kes sinna koputavad. Ja ma usun, et ka selle sama jõuluteenistuse ajal siin kuulates neid laule mõeldes kaasa, olles palves või isegi kuulates seda sama kõne, Jumal võib sind puudutada. Ja selle pärast ma usun seda, et Jumal ei ole mitte surnud Jumal, vaid on elav Jumal Jeesus isikus. Ja ta tahab tegelikult meile ennast tunda anda. Selleks me tegelikult mitte ainuüksi ei saaks sellise ühekordse üleloomuliku sutsaka, vaid selle nimel, et me saaksime astuda püsivasse elavasse suhtesse tema endaga.
Ja siit me jõuamegi selle jutuse kolmanda võimaluseni, mis meil kõigil on. Lisaks sellelt me võime mõista seda, et Jeesus on Jumal ja kogeda seda, et Jeesus on Jumal. Me võime ka elada nii, et Jeesus on Jumal. Ja kui me hakkame elama nii, et Jeesus on Jumal, siis see jõuab esmalt sellise staadiumisse siis, kui meie mõistmine muutub nagu kindlaks ja meie kogemine muutub püsivaks. Siis me jõuame selle nagu otsuseni, kus me teeme valiku elada koos Jeesusega. Ja minu jaoks juhtus see siis, kui ma olin umbes 15 aastat vana, ma sain aru, et asi ei ole lihtsalt mõistmises või lihtsalt nagu Jumala kogemises, vaid tegelikult elu elamises. Ja ma pean tegema olulisi valikuid siis. Ja ma mäletan seda, et tänu sellele, et ma olin jõudnud selle tõdemuse, et tõesti Jeesuse puhul ongi tegemist Jumalaga ja ma olin ise tunnud seda, et Jeesus on mind puudutanud, siis ma tegin ka väga teadliku ja selge valiku selle nimel, et ma annan enda elu üle Jeesusele, ma annan selle kontrolli üle Jeesusele ja mul on seda raske teha sellepärast, et ma teadsin ja uskusin seda, et Jumala plaan minu elule on parem kui minu oma. Sest ma teadsin, olin näinud ja kogenud seda, kuidas Jumal oma armastust nii väga väljendas mulle läbi selle ja tegelikult tervele inimkonnale, et ta jättis oma jumaliku trooni, ta tuli siia maa peale inimese kujul ja tegelikult kannatas selle nimel, et meie võiksime elada tegelikult head elu koos tema endaga. Ja kuna see armastus oli minu jaoks nii kogetav ja Jumala nagu reaalsus oli nii reaalne minu jaoks läbi Jeesus ülestõusmise, siis ma mõistin seda, et anda enda elu Jeesusele, see on parim asi, mis ma teha saan. Ja ma tegin seda rõõmu ja rahuga. Ja see oli tegelikult hetk, kus ma tunnistasin seda, et ma vajan Jeesust. Ja mis see praktilises mõttes minu elus tähendas, oli see, et näiteks kui ma lugesin piiblit, siis ma lugesin seal kirjapandud Jeesus öeldud sõnu, mitte kui lihtsalt inimlike soovitusi, vaid kui Jumala öeldud autoriteetsed sõnu. Ja see muutis omakorda minu maailma nägemise, võiks öelda must valges just kui värviliseks. Sest korraga asjad hakkasid mulle tunduma loogilised. Küsimused eksistentsiaalses mõttes, mis mul olid, kes ma olen, milleks ma siin üldse olen, kas ma eksisteerin mingisuguse eesmärgiga, kuhu ma teel olen, need küsimused said vastuse. Ja andsid ka rahuldava vastuse, mis minu jaoks oli ainult Jeesus isikus võimalik. Ja samal ajal erinevad praktilised küsimused, kuidas igapäeva elu elada. Seal samamoodi ma nägin, kuidas Jeesus öeldud lahendus, kuidas käitud inimestega, kuidas suhelda. Andsid mulle nii palju tegelikult tuge ja tõid tõelist lahendust, et ma oskasin ka näha praktilises elus enda elus muutusi. Võiks öelda, et mingis mõttes terve mu identiteet hakkas ümber kujunema, sest ma elasin just kui Jumala nimel ja ma elasin koos Jumalaga seda elu. Ja ma ei pidanud ennast kelleski teisest paremaks, aga ma nägin enda elus inimesi kõrval, kes tegelikult võitlesid nende samade küsimustega ja neil ei olnud neid vastused, mis oleks neid lõputud või jäägitud just kui rahuldanud. Ja mis on aru, et siin maailmas on mõned printsiibid, mis toimivad tegelikult lõpuni ainult siis, kui Jumal on ka osa sellest võrrandist. Ja vahet vahel võib-olla inimesed ütlevad, et kristlasena tegelikult elamine on selline mullis elamine ja illusioonis elamine, tõelis reaalsuse allasurumine ja tahaplaanile panek. Küll aga kui me läheme süvitsi ja mõtleme, siis ma näen, et tegelikult on vastupidises. Kristus alati innustab meid otsima tegelikult tõde ja minema ja tegelikult tutvuma kõigi tõenditega, vaatama seda suurt pilti ja selle järgi tegelikult ka enda elu identifitseerima ja mõtestama. Küll aga, kui me oleme täna täiesti ausid ja vaatame lihtsalt maailma ateistlikust vaatepunktist lähtuvalt, siis sa pead tunnistama seda, et ateistlikust Jumala eitavad maailmapildist lähtuvalt, me ütleksime, et sinu ja minu elu on täiesti mõtetu. Me oleme lihtsalt üks puhas selline kosmiline tolmukübeke, mis selles kosmilises universumis ümber paikneb. Isegi siis, kui me lihtsalt siin mingisugused valikuid teeme, siis suures plaanis see ei mõjuta mitte midagi. Ja kuna suures mõttes elu on eesmärgita, siis ka väikses mõttes me elu on eesmärgita. Ja ühiskond annab pigevalt neid sõnumid, et ära mõtle seda suurt pilti, ära vaata nagu seda suurt maailma. Sest see on tegelikult mõttetu, vaid keskendu enda igapäeva argipäeva küsimustele, lahenda neid ja vaata sellist väikest pilti. Ja minu jaoks see on palju rohkem illusioonis elamine ja kuidagi sellise reaalsuse eiramine ja nagu nende raskete faktide tunnistamine, kui selles maailmas Jumalat ei ole. Küll aga olen ma veendunud selles, et Jeesuse puhul on tõesti tegemist Jumalaga. Kui me elame temaga koos, siis me ka tunneme teda ja me tunneme rõõmu sellest elust. Ja võib-olla ma ei tea, kui sa täna siin paikned selles skaalal ja võib-olla sa mõtled, et sul on raske uskuda Jumalasse. Et sa nagu ei ole teda sellisel kujul kogenda, sa ei ole teda sellisel kujul ka nagu Jumalaks kuidagi tetuleerinud Jeesust. Siis ma julgustan sind, et kui Jeesus oli siin maa peal ja ta valis enda esimesi jüngrid ja rääkis nendega, siis ütles neile samamoodi, mitte seda, et uskuge minusse, vaid ta ütles seda, et järgnege mulle.
sest ta teadis, et sellel hetkel, kui inimesed hakkavad tema järgi käima, kui inimesed hakkavad praktiseerima või proovida praktiseerida seda, mida Jeesus õpetab, siis ühel hetkel nad hakkavad ka uskuma selles, et Jeesus on Jumal. Ja see on see, milleks kutsun ka nagu mina üles sind. Proovi järgneda Jeesusele, vaata, mis su elus juhtub. Kristus ei propageeri pimedat usku. Kristus propageerib praktiseerivat usku, mis tegelikult hakkab muutma meie elu ja meie maailma. Ja tegelikult kõik, mida ma olen tahtnud sulle täna siin öelda selle kõnega, on see, et elu koos Jeesusega on tegelikult põnev ja see on täisväärtuslik ja see on tähenduslik. Ja mina olen elanud kristlasena ja ma pole kunagi kahetsenud seda, need valikud, mis ma olen teinud. Ja ma ei tea, kus sina täna seisad. Võib-olla sinu jaoks lihtsalt see sama jõuluteenistus siin on üks selline 30-minutiline seksioon kogu elu loost, kus Jeesusel ongi nagu väike roll ja siis rohkem Jeesus tegelikult siin ollu rohkem üldse ei puutu. Ja see on valiku küsimus, mida me tegelikult teeme täna Jeesusega. Aga ma tahan, et me mõtleksime ka seda pidi, et mitte ainuüksi Jeesus ei ole väike fragment meie elust, vaid tegelikult meie oleme väike tükike Jumala loost, suuremast Jumala loost. Ja meil on valik, kas me tahame mängida lihtsalt sellist väikest üksikut tolmukübemekest või tegelikult kedagi, kes tunneb seda peategelast, kes tegelikult suhtestub temaga ja elab koos temaga igavesti. See on see valik, mis meil täna on. Ja mina julgustan sind astuma enda usuelus järgmise sammu. Olgu selleks siis lihtsalt Jumala rohkem mõistmine, et sa lähed ja uurid rohkem Jeesuse kohta ja mõistad seda, et on Jumal. Olgu selleks siis Jeesuse kogemine kui Jumalana või lihtsalt tõesti sinna punkti jõudmine, kus ütled, et sa tahad elada koos Jeesusega kui Jumalaga. Ma ei tea, kus sa täna oled. Aga see, mis mina saan sulle täna siin edasi anda, on see, et Jumal on teinud omalt poolt kõik, et meid armastada. Ja nüüd on meie kord vastata sellele armastusele. Nii et Jeesus on Jumal ja nüüd on oodata sinu järgmine samm. Ja ma tahaksin selle kõne lõpetada palvega, minna korra selle sama Jeesuse Jumal ette ja palvetada täna nüüd, ta veel meid puudutaks ja kõnetaks. Kallis Jumal, ma tänasin selle eest, et elu koos sinuga on põnev, elu koos sinuga on täisväärtuslik ja tähenduslik. Jumal, sa näed kõiki neid inimesi, kes siin täna on kokku tulnud. Jumal, ma palvetan, et sa tõesti aitaksid meil esmalt mõista seda, et sa oled tõesti Jumal Jeesus. Jumal, me palvetame, et sa aitaksid meil kogeda seda, et sa oled Jumal. Jeesus, me palvetame, et me võiksime ka elada selliselt, et sa tõesti oled Jumal meie elus. Jeesus, anna meile julgust astuda meie usus järgmine samm. Jumal, ja võta meie elud enda kätte, nii nagu me tegelikult tahame kogeda ja tunda sind. Amen.